You let me hear me say na one na two. Come na who? Auntie Feli, na me o. Auntie Feli, afternoon. Afternoon. My madam say make I carry your clothes. The clothes. Donkey years wey madam take me the clothes. Donkey years. So the occasion don pass. Occasion pass yesterday. He can't give the clothes now. Auntie Feli, you know say You know say I even get that memorial for that my virtuous women sister. I no for even pass. I no for take the clothes again. Auntie Feli, light don dey really worry. All the day dem so we no get light. Na because your madam na woman wey e crafty. You understand? Because he get to take that thing like business. He buy even a standby generator. He no fit give excuse. So as if I be now so again I married, na how he go do? Auntie Feli, the plan go buy am. No, that they take you go the police all time. I hope say the clothes how e dey. Ah, the clothes dey perfect. This one fine. You just need to go try. No, the clothes comot. It touch am. You know say me and Lamisa don choose that material because you know say mami dey na mami nyanga. You say you confirm am. Well, my pikin o. E comot so tey. Tell me something. See. Hey. Na must give you understand. Go put am for body. Na the clothes this wey you say e dey spectacular. You dey talk e good, this and that and that. Na the clothes wey you and your madam una don make am. See am. Na the clothes this. See the kind thing una make am for me. Eh? If na any say this kind clothes dey wear high, if I no be get healthy legs dem so, for you fit wear the kind clothes comot. See, e no get structure. Eh? See as chest don comot for there like vaccine danu. Hey God. Auntie Feli, I don't know whether I say they no take their measurement. I beg, I He take my measurement. No fix no clothes. She don, she don, she don. I'll carry the clothes, go fix. I beg, no fix the clothes. You know say you are big time client. I beg, no vex. I tell you say, even my madam no fix, I won't fix the clothes. See, you see, dear madam, dear madam, dey so. And we don always know say e just be na say na friendship. Na me make I take my thing can give. Because dear madam dey so na very bad woman. If massa say one leave it so, if massa dey make njumba, make na breakfast. Na fried rice or spaghetti, move that man for house because he dey so he no fit even cook. As you hear so, he no fit cook. You never see he cook some chop bring am for that, for this thing. She cannot. He lost marriage because of cooking. That way comot for there. Na woman wey don work, waka all the waka, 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 all that thing. They say he waka na waka, waka. Before he comot carry remain, that way market don pass. He comot carry remain say he wan start do tailoring. He no get any skill. Can't lie with how he go Nigeria and go learn tailoring. He no know no skill. See the thing dem. Na whether every day he get case of police, every day he get case of police. As he sew you clothes, na police case because e dey spoil the material for Cameroon here. Hey. E dey spoil. You dey for there now, so you dey for there, you dey na apprentice now. Yes. So na apprentice dey there. Joy, imagine say your own madam wey na he get to know the this thing, na the kind thing dey the producer, and then you the apprentice, which one you go produce am? Wey you dey talk say you wan go fix am now. Which one you go produce am? Na the person that you don train for work, he dey move clothes, so person dey like am. But me, I be person wey even from small, like young girl, when I wear clothes, even if that clothes no fine, na that na my skin dey balance am. Me, I get the fine skin. You know say me, I get height, so I get this skin wey e dey fix clothes. So for say I go wear clothes, the clothes instead bend bend. See, clothes no get no symmetry, nothing. For me, me so Felicia, when I wear clothes, I dey comot so na so I dey shine. Na so clothes get to turn. So I just talk say make I talk for you, my own daughter, because you dey waste your time for that woman. That woman, this na bad woman, na bad woman. You know your TC design. No, na which one that? Na this make I find out for you. You see, na this TC Design Bilingual Fashion Institute. You see am? The one na premium school. Na school e dey for Yaoundé. Na that, yes, you know see am? E dey for Yaoundé. For Nikki. VMS, I never hear about am. Oh, no, no try. Na because you dey na for that woman place. Na local woman. He get to kill the do na clothes for craze people dem. See, you know, see their programs, fashion designing, embroidery, you know, enterprise creation and management, fashion illustration, see, pattern drafting and sewing, creation of collection of runway. So na very creative, innovative school. Na this type of cloth, na you get am. And again, na professional designers dem wey dey dey for there. They give certificate wey e be, see, you know say, they get certificate wey professional diploma. E be awarded by the Ministry of Vocational Training. You know say our school dey fine. Yes. No, no, madam, even for rent place or even for rent place or do that tailoring workshop, you no fit do am. You know that only that you know say you no even go to school. You know here where they broke English for the, they broke English even for take home measurement. You know, no, no, nothing. So the one you go get specialist dem wey na they go train you. Even the top designer, if be head for Cameroon Union of Fashion Designers dem. So you know say you dey in very good hands and very affordable rates dem. So abeg you, just comot for there because that woman no nothing. You know say for woman wey don waka, you know say we don waka free life. You know say kind clothes wey go make am for me. You don spoil me all material. Chai. If me I be na problem woman now, I for take you go gendarme as other people dey take you go. No, yes. Just leave me, just be. No, baby, baby, mommy, comot for there, you know. Just be. No, I'll comot me for there. Chai. Yes. See class, see as that place clean. See, na so clean so they see that city sef. Yes. Mommy. No, mommy, okay, that's fine. Come here, take. Comot me for house. Na so, na one blood. You can't no go register for there. That's the kind thing. Na wetin this? Comot me for house. You say no reach 1 meter.